Ini keyboard ayo teman-teman balut, ini keyboard kawan. Saya harus terbalik dia. Ini saya buka, ada yang tidak bunyi, dia punya key, jadi saya harus terbalik, saya buka belakang dia. Nah, ini keyboard, dia banyak yang tidak bunyi, ada yang tidak bunyi, laki dia tidak bunyi. Jadi saya mau try tengok apa masalah dia. Ini ini speaker ya, ini dia punya control, ini key dia. Oke ya. Ini PSR 50 Yamaha. Yang kata tanda merah tuh semua tidak bunyi. Tidak bunyi. F, B. Kita tengok dulu bukan saya yang tanda. Ini kawan punya. Saya coba-coba saja tengok. Tikus membaiki labu. Hehehe. Jap. Ini kena buka dulu. Kadang dia punya tuh kotor. Ya. Atau tikus membaiki lagu. Oke. Ya. Tadi scroll saya buka sini. Tapi sebenarnya saya mau tengok yang ini. Saya mau tengok ini. Yang bila saya tekan key, dia akan pump itu apa ini, yang itu dia akan pump. Jadi saya mau buka ini bawah dia. Jadi saya mau ini kena buka, ini saya kena buka nih. Jadi cara buka dia ada klip sini, ini tolak, masih tarik nih ya. Ini saya tercabut tadi. Apa boleh buat, ini saya sudah buka klip. Oke. Ini adalah key. Kalau kita tekan ini maksudnya, nah yang ini key, kita tekan dia akan tolak, ini pinnya tolak dan dia akan tembak sini, kena sini. Oke, sekarang kita tengok yang mana key yang tidak bunyi. Ini kalau tengok papan key dia, ini semua oke. Ini cantik, oke lah. Tidak tahu lah sambungan dia ini di sini, sebab yang mengherankan key F semua tidak boleh tekan. Tidak tahu kenapa. Oke, dekat sini F dia. Oke. Warna merah itu F. Ini C, D, E, F. Ini F. Ini F. Ini. Rusak kah? Ini F, C, D, E, F. E, F rusak. F, G, F, G, E, B. Nih. Nah, ini B. Ini B. Patutnya yang ini hitam nih. Yang hitam itu dia akan tekan kode di sini. Ini. Oke dah. Oke. Macam ni lah kedudukan dalam dia. Tapi kita tahu dipasang ke tidak lepas nih. Oke.
Ini di sini. Ini kita buka yang ini. Tidak tahu saya beli pasang balik kah? Gitu. Cep. Cep. Ini rusak. Oh, ini rusak. Udah tidak tepam. Mungkin menekan susah. Yang hitam nih nanti tidak kena yang ini apa? Mesti mau kasih kena dia. Nanti yang lain saya buat, harus saya pasang balik. Oke. So, saya tidak ada stand untuk letak nih. Itu saya sudah pasang. Tapi yang ini koyak lah. Saya tengok. Dia ini koyak. Sepatunya dia macam ini. Sepatu macam ini. Ini koyak. Apa mau buat, kita coba tampal. Tapi kalau tampal pun susah juga, bila tekan dia macam ini. Dia termasuk macam itu, jadi key dia tidak tertekan, itulah dia tidak bunyi. Ya. Ini saya sudah pasang balik yang saya buka tadi. Sekarang key dia yang ini saya akan masukkan ke dalam. Cara masuk dia ya ini dulu, baru tolak ke sana. Oke, saya sudah pasang. Ini sekarang saya tes. Ini saya buka tadi sudah pasang. Sekarang saya mau letak baterai. Ya, dia pakai baterai ini yang besar. Oke, dia gunakan baterai yang besar. Oke, sudah pasang baterai. Sekarang mau on. On dia mana? On dia suka. Tes juga. On dia. Oh tuh. On dia yang mana? Oke. Nah, ada bunyi, ini tidak bunyi. Ini pun tidak bunyi. Buka balik. Mulai sudah membuka. Sebenarnya ada yang koyak. Ada beberapa yang koyak itu tidak boleh repair sudah. Ini pun tidak boleh. Ini sebab dia tidak boleh tekan itu tadi. Karena tukar itu getah. Nanti mau tukar itu getah lah. Apalah saya pasang dulu. Oh, saya sudah pasang balik. Sudah masuk baterai. Yamaha. Ini pun pakai gam-gam ya. Oke, ini bentuknya. Tes. Nah, ada lampu. Dia. Ini volume. Ini rusak sudah tengok. Ini tidak bunyi. Kode yang boleh pakai apa? 3 kode yang boleh pakai. Ini pun tidak boleh pakai. Kalau G kena pakai C, kena pakai G, C, D. Ya. Ini cara bunyi, katanya. Susah mau main. Kita main satu tangan, satu jari. Siapa? Kita guna finger. Nah, pakai G.
Intro. Kece. Ya, kita main yang mana boleh tekan lah. F tiada. Mana mau pakai F? Oh, ada satu lagu boleh buat. Ya, kita main key yang hitam ini semua boleh pakai. Abjad. Oke ya. Oke, ada satu pattern senang aja main lagu apa? Cina punya kah? Tak tahu lah. Ya, pakai ini penumbuk. Nampak lah. Jadi macam ni dia. Oke, itu sajalah tembalut-tembalut. Lain kali kita tes keyboard yang bagus. Oke, bye.